Susurros de la madre naturaleza. Cáncer. Hay un bosque encantado en vuestro interior. Permitiros sentirlo y escucharlo. Con este maravilloso mensaje del bosque encantado que os quiere transmitir. Cuando sintáis que las cosas parezcan desmoronarse, tenéis que intentar ser conscientes de que las cosas pueden estar uniéndose de nuevas maneras, sobre todo para que se adapten mejor a la siguiente fase de vuestra vida, porque aquí sobre todo se os vería pues en un nuevo capítulo de vuestras vidas. Aquí se os ve adentrándose en este bosque encantado en vuestro interior, sintiendo que ya es tiempo de esos cambios, de sentirlos, de llevarlos a cabo. Y cuando sintáis sobre todo que las cosas no van como esperáis en vuestras vidas, que seáis conscientes de que eso también puede generar nuevos cambios o que van a venir en camino o que los queréis llevar a cabo también, sobre todo para adaptaros de la mejor manera pues a las siguientes fases, siguientes acontecimientos que se van a dar, vivencias, pero también porque vosotros y vosotras posiblemente estáis generando ese cambio, un nuevo capítulo en vuestras vidas. Es algo que sobre todo aquí os ayuda con estas energías, este bosque encantado, algo que posiblemente pues estéis llevando a cabo ya o vayáis a llevar a cabo sobre todo. Gracias por estos susurros de la madre naturaleza.